Nekin tae menomnang ni pesunda miracle the cyberlink on pro and the power writer function version pe tinang na computer ko raku install blog na sunda moana chong nan and then wa pe right click na she go zip file rem jo zip file pe to nam tu the extract ya ko wa kana ya go zip file run do sai ne ko ne ku folder kra ba sai okay save file room sai the folder pe folder na folder jang na ku re sai chong nan the chong che da ra go the read me nga launch to and the pe chong po na thi ga tin na ku ka do na season na the host file de sa nam tu Windows system .32 driver etc host file ko da the lu na de ni pe and the ni raku wa bang na nga yang the ra yu ga yan the pe kan ge ji da na and then the computer na data c ko sa na data c ko season na data c window ko sa na ya the window ko sa na window ko adit na window ko adit sa window ngo jang system .32 tanyang lu de la na lu de yu na nang ko system .32 mu sa system .32 re sa de ngo sang jang driver da driver nga phe tam na nang ko mu sa driver ko ai sang na driver ko ai sang sang jang season na etc hot ngala etc ko tip the side the hot na ko tip the side hot nga ai fe ya na zo mu se the fe an the ni ko right click dit na me open with ko sana open with ko gra the phone na yi nga the notepad the wa phone na the notepad pe select jo da notepad the wa phone na okay dan yang shin na ku kra ba sa na ku kra ba jang the ni ma kra fe control a the select jo na dan ko sang jang right click the copy wa glo da na dan ko sang jang an the ni ko the mi chu the an the ni notepad ngu ka la na NOTE note ngu ka the dang ko notepad folder kra ba sa na ku kra ba sa na ba fe right click the ya an da ba fe tip that na tip the sang jang shin na ko na ku kra ba sa na ku kra ba sang jang miet copy la ba rim jo ko surface nam tu right click dit na me the page na fe wa tip that na wa bang da sa miet copy la ba fe nang ko wa bang da sa wa bang sa dan jang an the the fe ko la ko yang ma sa mi yet mu do po da de kon an de mu do de ni phe copy sala na copy lang sang jang de ko wa paste pang na ne ko right click din na wa paste na tan jang ne ko du wa sang jang an the ni yo de file ko sa na me de cf ko edit na de ko edit sang jang gra ko sa save na ta nga shi sun na sa save as lo an de located si ko sana ya mu do miet na ku them ne window ko sana window ko sama the system .32 ko sana ya mu do them ne the driver ko ba sana driver ko sang sang ja the etc ko ba sana the ko sang sang shi nang ko phang kra do shi phang kra do jan the mi jut ko khok da na the ko khok da jang the mu do them ne na ku pau kra jan the off file pe select jo da select jo na di da sang nang ko the hot na ba kra ba ka jan the hot pe klang mi kra da do jana zon klang mi kra khang sang jan the ni shi nang ko kra wa sa
the power crowd sanya safe ma pe edit na no pe edit no sanya ne ko power crowd jang yes pe edit teng sanya open pe edit jang an thani de mai pak in the reach me ko you ka yang de number la ngai klo ko ngot ma se ko re ya graph ko bem tu klo mo an ma pe you ka ya an de extract ko da ba pa sana select jodana teng sanya an thani the run as the support us now yeah she computer ko install ko do sa ne ko ne ku kra wa sa ja next by tip na the accept tip na lo do sa ya ne ko si la sa rem ona pure okay let sa ya ne phe an the ni the lens nga ko and ko mai wa kha am jong si ko crat fine the an the ni activate lo no rem to ne wa kha wa da jang si ko mai lang ma sa then jo an the ni ne phe the close pi ko das na then ko sang ja an the mu do ha the phe an the ni ko crat the ne crat da phe wa po na ko ko sang ja an the ni the red pet nga phe an the ni ko copy wa la na select jo na copy wa la na copy lang sang ja yet mu do them na an the pat ko rat de shi ko nang ko na ku ko da the shortcut icon the la phong wa mu do da nya the lu na icon ko right click it na tip na me and then your open file location pe tip den na ne ku dit sang ya shi ne ku kra wa sang ya miet copy la wa pe and then nang ko right click it na paste pe wa tip den na ne ko continue pe tip na dan yang ya mu do them na shi ne ko red pad na pe ya na son wa ne pe right click not tip na right click tip na me and then march na pe eklang pe tip na de wa pe eklang pe tip na el sang yes pe tip na yes pe tip na dan yang an ni my port se ku re ya and the program pe for this na ya ne ko the nu nga kum tip da yes nga phe klang pe tip bu train mi lao en ba ju da phun pi lai da ju da link pi da yang kaung ne ha de ya re sai nga da thani ne ko sang na ne ko wa tip na wa tip de sang na ne ku bok khawa jang ya thani the ko shi ne ku select jo da phe and then nang ko no nga ko tip na da ko sang ya close na tip na ya ne ku bok khawa sang nga jang ya thani ya mu do them ran shi ko ne ku select wa sang ko da phe and then the la ko na la ko sang ya the not now nga phe tip na dan da wa adibay kim bi an thani video lang ai mi khe ga nang ko kang bang dai ga nang ko kiti mi am da kiti mi am dan ta the video phe pho ga ne ko an the Facebook lo yang ne ko power driver nga the and the water mat rong yu ga an ni Facebook lo da ni na Facebook lo nam du an the ni the wa the wa la ta ga h.265 na pe wa la ta na wa ta na an the ni kra ko sing na an the browse pe ko the sha ko desktop mu camera kan sa da ga
desktop mobile job da de nhìn có ngay là ngay job để ngó sang nhà thì nhìn the best start to this na để si bung đi lo đó nếu mà thấy support nào đấy giống như là cũ select chọn là để start về tiếp tục là sao đấy làm mà nếu mà thấy support nhiều giống như cũ si nếu có select để chẳng si làm ta nếu cũ và đang xây dựng nếu mà thấy support nào nếu có select chọn là thì thế sẽ nếu mà thấy support nào rem cho nếu có file có open file location của có đấy là reng à qua ta cái nên nhiều nếu có đó tuần là reng nhà có desktop của thì nhí và lá đấy nè hiện nào support để lần ai mà dùng một để sẽ ra có để em nhìn có là không mà dùng một đi tận nó có thể save đi tận nó có thể là có start là phải đi tận anh thấy nó có quá tâm mình nó để nhí chỉ cả sẽ để vào thế ông được khá là anh nhà ngõ anh để nhí để qua để đào về bắt bắt nó thế nhà này có yêu vàng ấy đây có nane pro ở ngoài đấy này có ở water mẹ lom ấy water mẹ lom ấy khác thế